Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sehat, sahabat Prima. Saya doakan teman-teman yang menonton video ini, keluarganya sehat selalu, sehat walafiat, hidup tanpa harus minum obat, dan yang nggak mau benar-benar minum obat, yuk beralih ke konsep gelombang, gitu ya, atau konsep fisika dengan menggunakan gelombang terakhir dari air terakhir. Yes, teman-teman, selalu sehat ya, saya doakan. Dan hari ini saya akan spill ada 4 produk price internasional yang berkaitan dengan blower ya, yang berkaitan dengan penghangat ya. Yang pertama itu best seller namanya. Nah, panggilannya klasik. Tapi ini mereknya klasik ya, tapi dijulukinya best seller. Jadi apa namanya untuk penjualan terbaik karena terbanyak, laku laris di seluruh dunia yang merah ini. Termurah juga ya, tapi dia tidak lebih enteng dibanding yang premium. Nah, premium plus namanya yang ungu. Ini baru lahir nih teman-teman, baru kemarin beberapa 2 bulan lalu ya. Yang menarik adalah premium plus ini dia lebih tinggi hangatnya, gelombang terahertznya lebih tinggi, jadi panasnya lebih tinggi dan dia lebih enteng, gitu teman-teman. Kalau udah lebih enteng berarti lebih nyaman, lama-lama ngeblow, terapisnya nyaman, gitu ya. Nah, gelombang teras juga lebih tinggi. Dan ini produk baru ya, dia bisa mengeluarkan bip per 2 menit. Nah, dahsyat ya. Jadi kalau per 2 menit itu bunyi bip, nah sebaiknya itu kode teman-teman. Berarti sudah harusnya dimatikan, ganti posisi gitu ya. Kan idealnya kita terapi setiap sudut itu kurang lebih 2 menit. Jadi setiap 2 menit dia bunyi bip, nah matiin pindah. Bip, nah, jadi akan memperpanjang usia si iTera Premium Plus ini. Gitu ya teman-teman ya. Dahsyat ya. Nah, yang pendahulu ini namanya iTera Care Premium. Ya, iTera Care Premium dia lebih tinggi. Apa namanya? CC-nya ibaratnya gitu ya. Jadi optiknya lebih tinggi dan lebih panas juga. Lebih enteng dan sangat nyaman buat berlama-lama gitu ya. Lalu yang terakhir ini yang Pro ya, merah putih. Ini buat apa namanya? Hard duty ya. Jadi benar-benar buat banyak orang ya. Dia punya 2 tombol teman-teman. Jadi tombol hangat dan tombol dingin. Nah, untuk orang tua, untuk bayi ini cocok pakai yang dingin teman-teman. Jadi dia nggak berasa di terapi, udah sehat aja badannya, gitu ya. Mantap ya teman-teman ya. Ini namanya blower. Nanti ada juga nih yang tipe di kaki ataupun di kalung. Tapi ini dulu aja teman-teman saya kenalin ya. Nah, saya langsung to the point. Teman-teman harus wajib tahu bener, jangan sampai lewat ya gitu ya. Ini nih. Terapi yang tepat adalah minum air teras, teman-teman. Ya, airnya, oh saya pakai air yang ini aja. Nggak bisa, teman-teman. Harusnya minum air teras, air yang sudah di blow. Karena air itu linear dengan tubuh kita. Air yang sudah di blow, gitu ya, teman-teman. Oh, saya mau mereknya merek K aja. Oh, saya mereknya merek P aja. Oh, teman-teman, kita tidak merekomendasikan itu. Jadi mereknya harus merek air terakhir, gitu ya. Setelah di blow, ya 1 gelas 2 menit, lalu blow tubuh kita, tubuh pasien. Berapa menit? 30 menit minimalnya teman-teman. 30 menit dibagi-bagi aja nih. Telapak tangan, telapak kaki, kepala, ya kan, leher, selangkangan, lutut, ketiak, gitu kan. Nah, yang terpenting dari semua itu adalah tulang kita, spine bone, tulang kehidupan. Jadi ini penting. Jadi dari leher sampai dengan tulang ekor itu penting. Coba nikmatin, rasakan, enak banget teman-teman. Karena dari situ kehangatan dia bisa meregenerasi, dia bisa merevitalisasi organ dalam kita. Ginjal kita lebih segar, paru-paru kita, jantung kita lebih segar teman-teman. Ya, dahsyat ya. Jadi dari 30 menit itu fokusnya di sini, di belakang ini, gitu ya teman ya. Lalu yang depan juga seperti itu. Lalu setelah terapi 30 menit pasien kita ini, pada saat kita terapi pun teman-teman sebagai terapis harusnya mensugesti, mengafirmasi, memberikan frekuensi energi positif ya. Karena ada dulu dulu itu nggak pakai apa-apa. Sembuh itu hanya pakai doa teman-teman. Pakai frekuensi lewat doa. Nah, hari ini pun seperti itu teman-teman. Lebih dahsyat lagi karena ada gelombang terapi yang bisa menggetarkan sel-sel abnormal tadi. Sel-sel yang
apa namanya penyumbatan sel-sel yang tidak baik tadi. Nah, lebih dahsyat kan, makanya ya kalau bisa dibacakan Fatihah dalam hati ya kan, sambil diucapkan ibu sehat, sehat selalu karena ini positif, ibu ini baik buat keluarga, baik diri ibu gitu ya, sehingga dia merasa oh emang nyaman ya, dia nggak merasa khawatir gitu ya. Setelah dia diterapi, ingetin ibu harus minum air tera, harus bukan yang lain. Ini udah kita blow nih. Satu apa namanya teko besar ya untuk seharian buat sekeluarga bisa teman-teman seperti itu. Blow 10 menit atau mungkin 15 menit ya. Jadi minum 2 gelas lagi teman-teman. Oke, lalu nah ini saya akan spill nih teman-teman. Berbagai macam penyakit teman-teman disolusikan oleh satu alat itu alat air terakel. Pertama, vitiligo. Dia 5 bulan saja sudah mulai apa namanya mengurang warna putih. Kalian teman-teman tahu ya vitiligo itu penyakit pigmentasi. Jadi kekurangan apa namanya zat apa sehingga jadi kulitnya jadi putih-putih kadang ke muka. Lalu pelvitis. Nah, ini pelvitis nih di kayak kayak koreng-koreng gitu ya. Nah, ini 20 kali dia berkurang. Lalu ada benjolan di bawah telinga. Nah, ini dia teman, susah makan, susah ngomong, sakit, senyum juga nggak enak. 4 hari terapi, dia langsung bisa senyum lagi, teman-teman. Dahsyat ya. Bayi pun begitu, teman-teman. Sembelit dan apa namanya distensi gas setelah terapi 15 menit, dia langsung bisa BAB lagi. Baik loh, teman-teman. Kalau bayi kita harus jangan terlalu deket-deket ya, yang penting dia nyaman gitu ya kalau kita harus masuk minumin juga. Lalu stroke, apalagi nih stroke teman-teman. Kalau udah stroke itu kan penyumbatan yang berlipat-lipat. Oleh karenanya harus sabar teman-teman. Punya saudara yang stroke itu harus sabar. Rutin sehari 3 kali kalau perlu. Ya di apa namanya 4 jam sekali atau 5 jam sekali. Mata lebam, nah ini mata lebam nih teman-teman. Mata lebam kebentur atau apa seperti mata saya waktu itu pernah kebentur ya sama di rumah ya. Akhirnya di blow aja lingkaran mata saya bukan matanya teman-teman tapi lingkarannya ya. Insya Allah bisa lebih segar lagi ya. Stroke juga begitu dan apa kaki lutut ya sakit kaki ACL dan MCL ini atlet dia ada videonya ya kalau teman-teman mau nanti lihat saya berikan. Jadi dia seorang atlet suka lari suka renang jarak jauh nggak bisa. Nah inilah kondisinya kalau udah atlet biasanya kenanya di tulang-tulang kaki ya. Akhirnya apa? Dia berkorban beli alat yang Etera, dia juga masih sanksi waktu itu masih 2021 daripada saya operasi lutut saya 200 juta, mendingan saya hilang 5 juta karena kan harganya 5 juta. Ternyata pada saat dia memiliki Etera Care dalam 2-3 bulan dia bisa bangun lagi, bisa lari lagi. Berarti untung berapa juta? Beli 5 juta, untung 200 juta. Coba kalau dipretelin itu apa lututnya, tulang-tulangnya. Aduh, belum bisa jalan lagi kalau belum tentu. Tapi dia modal 5 juta ternyata dia untung berkali. Bisa naik sepeda lagi, bisa apa namanya olahraga lagi. Alhamdulillah ya. Nah, saya ingin spill nih teman-teman tentang apa itu sel sema. Nah, sel sema itu influenza teman-teman. Infeksi virus yang mempengaruhi saluran pernapasan atas termasuk hidung, tenggorokan, dan kadang-kadang paru-paru. Sel sema dapat menyebar dengan mudah dari orang ke orang dan seringkali menyebabkan gejala yang mirip dengan flu meskipun umumnya lebih ringan. Nah, itu sel sema. Nah, penyebab sel sema disebabkan oleh berbagai jenis virus terutama virus rhinovirus. Penyebab paling umum sel sema. Virus coronavirus, teman-teman, juga dapat menyebabkan sel sema. Corona ya. Virus influenza meskipun lebih dikenal menyebabkan flu, beberapa strain dapat menyebabkan gejala sel sema juga. Nah, gejalanya nih, hidung tersumbat atau hidung berair, salah satu gejala paling umum ya. Lalu tenggorokan sakit, rasa nyeri atau tidak nyaman saat menelan, batuk, kering dan berdahak, bersin sering kali disertai dengan apa namanya itu? Iritasi pada hidung, kelelahan, rasa lelah atau kurang energi, demam ringan mungkin terjadi tidak tapi tidak selalu ya. Jadi demam ringan tidak uh, tidak selalu terjadi ya. Ya itulah sel sema teman-teman. Nah ini yang menarik ada virus coronavirus. Dahsyat ya. Ini solusi teman-teman. Alat ini lahir di 2021 setelah pandemi. Pandemi 2019 baru lahirlah ini ada Aetera. Yang intinya banyak orang terselamatkan gara-gara coronavirus waktu itu. Pandemi. Dahsyat ya. Alhamdulillah.
Now, bagaimana menyikapi atau menterapi orang-orang batuk atau selesma? Ini dia. Blow keseluruhan punggung dan leher, tiup di kawasan limpa dan perut, depan belakang kawasan paru-paru selama 25 menit. Kemudian tiup seluruh tekak ya. Seluruh tekak selama 20 menit, jumlahnya 45 menit, teman-teman. Ya, seperti itu ya. Leher, punggung, belakang sampai tulang ekor ini 25 menit nih sama dada depan. Lalu lehernya juga 20 menit. Jadi keliling aja teman-teman. Keliling ya. Jadi keliling leher sama belakang punggung dan dada depan. Insya Allah 45 menit teman-teman. Kan 1 jam para mati ya 15 menitnya bisa buat kakinya teman-teman. Ya telapak kaki, telapak tangan bisa ya. Jadi 1 jam minimalnya itu. Supaya benar-benar efektif yang namanya selesema itu atau batuk itu sirna atau pupus gitu ya. Terima kasih banyak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Segera pesan ke nomor ini untuk mendapatkan ongkir gratis. Berapa nomornya? 087880430100. Thank you so much for everything. Have a nice day. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Semangat sehat. Run life. See you next time.